Olulu sasazo ngqo lwendaba estudio 9 kundlunkulu ye-SABC yokuland park eGauteng nazo eziphambili. This conference is going to sit, comrades. It must sit before the end of April. Usihlalo we-ANC eMpuma Koloni uMnumzana Libabalo Mabuyane uqinisekise ukuba inkomfa yeshumi yalombutho kwiphondo erhoxiswe ngenxa yembambano yezomthetho iza kubanjwa ingaphelanga inyanga ezayo. Tshone lingenandaba ayitye bangiteketeke imbizi yale ntlwa yelali xa inje. Molweni ke. Inkomfa yeshumi ye-ANC kwiphondo laseMpuma Koloni erhoxisiweyo iza kubanjwa ingaphelanga inyanga ezayo utsho usihlalo walombutho eMpuma Koloni okwangumgazwa kwesi sikhundla uMnumzana Libabalo Mabuyane. Ukuveza mva njengale nkomfa eMpuma Koloni siqhagamshelana ngqo nomakhwekhwetha wentatheli yethu yezopolitiki usamkela umfo kaMaseko osegombo sithi apho ibiza kubanjelwa khona le nkomfa yonyulo ye-ANC yephondo. Maseko, masikwamkele ezindabeni. Khawuzibhake zishushu zithina zamva nje ngale nkomfa kweli phondo. Sibingelele msasazi siphinde sibingelele nabalaleli ekhaya. Hayi uhlalo walo iphondo uLubabalo Oscar Mabuyane uthi bafuna lenqunguthela ibanjwe ngaphambi kokuthi kuphele inyanga ezayo kwayo uApril ngoba uthi akubona umenzo wabo ukuthi lenqunguthela ingahlali idalwe ngokuthi inkantolo ithathe isinqumo sokuthi mayimiswe ngokusheshsha ngalabo abaqhamuka amagatsheni athile ebebekhala ngemigudu elandeliwe iyona iANC ukuthi ayizange ilandele umthethosisekelo walo leli qembu ukubamba yona ke lenqunguthela. uLubabalo Mabuyane uphinde wadubula ebheke kuyena ke unobhala wesifundazwe uLulama Ngcukayithobi ekhala ngokuthi uLulama uyena odale ukuthi kuyiwe enkantolo ngoba ubesaba ungena enkundleni yayo lenqunguthela ngoba ubezohlulwa ngoelethu ehlulwa uyena ke uMabuyane obenazo amanani amaningi okuwina lenqunguthela ngoelethu. Sithi chochubeko umfo kaMaseko apho iGombo City. Kwenye icala umongameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa uthi ayonto ithandabuzisayo koko into yokucwangciswa ukuba yenzeke nini kanjani na inguqu kubunkokheli be-ANC ukuze oko kunike umdla kubavoti de ungaweli phansi ngomyinge we-30%. Umongameli Ramaphosa bethetha kusuku lwesibini lenkomfa yeshumi elinesine yaseMpumalanga eMbombela. Kusenjalo usihlalo we-ANC osandula ukutyunjwa eLimpopo uGqirha Phuphi Ramathuba uthethe ngenxalabo yokungaboni ngasonye kwamalungu e-ANC nomele i-SACP kusuku lokuqala lenkomfa yephondo iPulukwane. ANC must be strengthened, the ANC must be renewed, and the ANC must once again make itself attractive to the voters of our country, so that we don't fall below 50%. Iqela linkqenkqeza phambili ekukhululeni uMzantsi Afrika lawela kumyinge ka-40.18% kunyulo lwajikelelelwa ngo-2024. Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa ugxininise ubumbano njengondoqo kumasebe eliqela ukuze libuyele kwisihlalo sokukhokela ngobunganga. Kambe ke wethulele umnqwazi imimandla yaseMpumalanga ngokubonakalisa isimilo nokuba ngumzekelo othe tye we-ANC eyinyandenye eliqilima. We must ensure that it regains its position as none other than number one political formation that should govern this country. And we will regain that position, I have no doubt about it. Kananjalo usekela sihlalo unyulwe kwakho we-ANC eMpumalanga uthe abathunywa babe nenkqubo yovoto lelwano yesihlanu sesigqeba ibe nguNondyebo uSibongile Makushe Mazibuko ongene endaweni kaMandla Msibi ze ezinye izikhundla zahlalwa ngamalungu ebekuzo. People voted, delegates voted yesterday almost until midnight because there are over 700 delegates.
lo gama abathunywa abathotshe enhla ngengoma zomzabalazo igosa elimele iSACP belithetha kwinkomfa ePolokwane eLimpopo. Usihlalo weANC eLimpopo uthe esisifo somsindo sisukela kwisigqibo seSACP ukuba ingenele unyulo naseLimpopo nalapho iANC inesininzi khona. Contesting against the ANC, you are contesting power, and we can't allow them to address us. Ukanti ke umongameli weANC uCyril Ramaphosa nonobhala jikelele wayo uFikile Mbalula balindeleke ukuba inxalenye yokuqukunjelwa kwenkomfa yaseLimpopo ngomso. Masibuyele kwinkomfa yeshumi yeANC kwiphondo laseMpuma Koloni ehoxisiweyo eza kubanjwa ingaphela ngenyanga ezayo ngokutsho kwesihlalo lombutho eMpuma Koloni okwangumgqatswa kwesi sikhundla mnumzana Lubabalo Mabuyane. Masiveke izimvo ezahlukeneyo. Izityholo zokuba umbutho iANC awusithobelanga isigqibo senkundla sethutyana kufake engxakini lombutho de abamangali bafaka impepha zokufumanisa unobhala walombutho kuzwelonke ilungu lesigqeba zolawulo kuzwelonke uMamloko Kubai kwakunye noOscar Mabuyane ongusihlalo walombutho ephondweni benetyala lokutyeshela isigqibo senkundla sokuba imiswe inkomfa yonyulo yalombutho ephondweni. Isigqibo salombutho sokungaqhubi nenkomfa sikhokelele kwisivumelwano phakathi kwamagqwetha amaqela omabini ukuba elityala lokutyeshela isigqibo senkundla singathathwa njengesingxamisekileyo. Isigqibo eso esamkelweyo ngabamangali. Kweyona ngxaki besinayo ebangela basizapha kule nkundla for lento ye-contempt ngalamagama ebesetyenziswa esilungu. Okokwethu thina besifuna into ethi mayimiswe langqungquthela okanye lankomfa yeANC kulandelwe laa nto besiyifumene kulaa order yokuqala. Ukanti unobhala walombutho ephondweni uthi bazama kangangoko ukulandela imigaqo nemimiselo yombutho kwaye banethemba lokuba abameli balombutho baza kuhlangula lombutho kulamatyala. We are trying to comply with each and every aspect of the ANC guidelines, constitution, and the policies of the African National Congress. That guides us insofar as convening the conferences are concerned, convening biannual general meetings and BGMs. Isebe lezobulungisa nophuhliso lomgaqo-seko likukhalimele ukukhankanywa komphathiswa welisebe kwityala lokutyeshela isigqibo senkundla ngelithi ukubandakanyeka kwakhe akunasihlahla. Kodwa igqwetha lakwinkampani emele abafaki besicelo kweli tyala lithi le ngxelo iza kuvavanywa kwiingxoxo zenkundla xa libuyele enkundleni elityala. Ndingusidima Mveku kwindaba ze-SABC ndikugompo. Inkokeli ya-AFP mnumzana Velenkosini Hlabisi ithi abemibeli bafuna iqela lezopolitiko abanokulithemba kunyulo oluzayo lomasipala kwaye i-AFP kufuneka izilungiselele ukuba lelona qela likhethwa ngabavoti. Ebethetha kwintlanganiso yeliqela entsuku ntathu neza kuqukunjelwa ngomso. I-IFP seyimaxhaphetshu ilungiselela unyulo lomasipala lwalonyaka. Eliqela lithi nangona lizilungiselela ukuphumelela unyulo kodwa lithi liwujongile norhulumente obambiswano ngolawulo kwaye lifuna ukuzibeka phambili njengelona qela likhethwa ngabavoti. I want to come back before the open weekend of voter registration, which is June 20 and 21. So that we mobilize every person within Gauteng province. I want to move from one district to another district and to all places of strategy where you will want us to go and activate the voters to go and register themselves so that they put their mark during the election day and vote for the IFP. Kulindeleke ukuba i-IFP dandalazise inkqubo yayo yonyulo ngomhla we-19 nangomhla wama-20 kule nyanga izayo. Sikawuleswa rhuqa usihlalo sandukonyulo we-DA eRhawutini uLeo Lomphiti ubongoze abahlali bale dolophu ukuba bavotele i-DA kunyulo lomasipala oluzayo. Umphiti okwazibophelele ngokuxhasa umgqatswa kwisikhundla sikasodolophu eRhawutini unkosikazi Helen Zille kwinkomfa yeliqela unyulo uthi i-DA iqinisekile ukuba iza kufumana umyinge weepesenti ezingama-51 kunyulo lorhulumente basemakhaya kulo nyaka.
Inkongolo yonyulo lwe-DA itsale amalungu angaphezulu kwama500 nabathe bavotela ubunkokheli obutsha bengingqi. Umba obuphambili kule nkongolo lunyulo lorhulumente basemakhaya balonyaka ka-2026 kwaye nosihlalo webhunga lalombutho ugalela amanzi kwintetha ezithi eli qela lingazibona lisebenzisana nomanyano namanye amaqela. Because we have a failed government, because there's 7, 8, 9 parties in it, you lose count after a while. But that was the choice of the voters. We didn't put ourselves there. They didn't put themselves there. The voters put them there. And so many people say to me, Zille, you can't blame the voters. And I say, in a democracy, you do. Usihlalo omtsha wengingqi uLuyolo Mpithi uza namava amaninzi kwesisikhundla ngaphambili ebesebenza njengomphathiswa osafundayo wabasetyhini kunye nokuhlaliswa koluntu kananjalo njengenkokheli yomdibaniso yombutho olutsha we-DA ukususela ngonyaka ka-2018 ukuya ngo-2022. We have a credible vision, we have a credible pledge to the people of Johannesburg, and we know we can achieve a lot if we are given this 50+1. Kusenjalo, i-DA eTshwane iqaphele ukurhoxiswa kwe-Action SA ubulungu bukaKholofelo Morodi kumbutho wayo. Lo mbutho uthi kukho abantu abaquka imibutho yezopolitiko ebandakanyeka kwizenzo zobuqhophololo zikaMorodi kwaye akufanelekanga ukuba oko kwenziwe ithafa lokuzimela. I-Action SA iye yabuphelisa ubulungu bukaMorodi kulandela ukususwa kwakhe kwisixeko saseTshwane njengelungu lesigqeba sikasodolophu. I am worried that this quick action is an attempt just to silence her and to get her out of the picture and to pretend it was only her. We saw the testimony at the Madlanga Commission. Emva konyulo lwenkokheli ezintsha zaseGauteng, lo mbutho uthi uza kuluqinisa iphulo lawo. Inkokheli ye-UDM unjengele bantu olomisa uthi ukuze uMzantsi Afrika ukwazi ukutsala abatyali izimali ukhusele uluntu kubuyele intembeko nakumaziko karhulumente kufuneka urhulumente welizwe athathe izigqibo ezizizo nezicacileyo. Unjengele olomisa bethetha namalungu eliqela kwikomfi yonyulo yephondo eMthatha eMpuma Koloni. Ezona zinto ziphambili ezishukuxe kule nkomfa ngumba worhwaphilizo ukusilela kokusiwa kwenkonzo eluntwini kwanolwaphulo mthetho. Commissions kuthiwe imali loo nto ayiphelelanga ke bantu bakuthi kwi-politicians ne-civil servants ifikile nalapha kwi-law enforcement agencies. Amapolisa niyazibonela kwi-Madlanga Commission naku-ad hoc committee. Ulomisa uchaphazele nomba wokungaphangeli kwabantu abatsha. Makube khona immediate first line vetting uba ngubani lo mntu simfunayo. Abantu baselalini bazakuxelela nabaselokishini. Abanye babantu abazimasele nkomfa bathi bafuna inkokheli zakubeka imfuno zabo phambili. Kwintetho yakhe yokuvula, usekela mongameli uNqabayo Mzikwankwa umemelele umanyano watsho isithi nokuba konyulwe bani akonyulwa bani, iqela lona malihlale limanyene. Ukonyulwa kwenkokheli zephondo kulindeleke ukuba kuqalise ngokuhlwa nje. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Ingcali zithi indleko zokuphila kweli ayiseyongxaki yemali kuphela koko sele isiba inhlekele yezesondlo. Ngokwenkcukacha zakutshanje okothusayo kukuba umntwana omnye kwabane unengxaki yongakhuli ngokwaneleyo ngenxa yokungondleki kakuhle. Abemi beli loMzantsi Afrika bazilungiselela ixesha lesithwakumbe sokonyuka kwamaxabiso. Kaloku umbane, amafutha ezithuthi nkqu nokutya kulindeleke ukuba konyuke iziziphumo zemfazwe eyenzekayo kumbindi mpuma. Usomashishini osakhulayo ozithengisela esitalatweni ubulelwa Mathungana ukondla usapho lwakhe uthi kuya kuba nzima. Uthi abantu abasathengi kunzima kakhulu ngoba abantu bayacomplaina kufanele nawe uzama ukuthi ama-customer uwancenga ukuthi maweza azothenga. Akayedwanga uMathungana kwadukuza kunxweme olusemantla
unxunguphalo liyafana nanjengoko ukwenyuka kwamaxabiso kuthwalisa umthwalo onzima amakhaya amaninzi. Ngani zami kunzima. Ubonga kukhona ukuhlalile etafuleni uthi inkosi ngiyabonga. Ingcali zithi uhlumo obelubonakala kukukhula koqoqosho ekuqaleni kuya kuphela tu, bathi ingxowana nje encinci yokuthengwa kokutya ekhayeni ngoku iza kuxabisa ngokuphindwe kahlanu kunakuqala. We are already in a cost of living crisis. When you look at our food basket of 44 very basic foods for a household of 7, it now stands in February at 5,374 rand. Ukwathe intsapho ezininzi ngoku zikhetha ukungathengi nyama, abanye babe nezidlo abangazityiyo kuba bezama ukonga ukutya, nto leyo echaphazela nokondleka kwabantwana. Most women tell us when they cannot afford to buy the staple foods, they cut back on the amount of food they eat. So instead of having 3 meals a day, they then go to 2 meals a day. Umbuzo phambili ngoku ayikukuba abantu bayafikelela kusini na ukuthenga ukutya, kodwa ingaba baza kutya na. Ubunzima bamihla le bukaMnyamezeli Nxino neminyaka engama-30 anethoba wasemnyameni eMpuma Koloni bujike bayimeko yombhodama wamalungelo oluntu kule ngingqi. UNxino wanqunyulwa umlenze kwiminyaka emibini edluleyo usokolo ukubhalisela isibonelelo ngenxa yokungabi nasazisi. Ukuswela kwakhe amaxwebhu kumenze waxhomekeka kubamelwane ukuzama impilo. UMnyamezeli Nxino akazange abe nazo iimpepha zokuzalwa, nto leyo yenza kube nzima ukufumana isazisi. Ukukhubazeka kwakhe kumphazamise ngakumbi njengoko engasakwazi ukufumana umsebenzi. Ukwasokola nokuya kumaziko onyango njengoko engenamali yokukhwela. Mna ndiphila ngocela apha kumakhelwane bam nalapha kum apha esitratweni nakezinye izihlobo ezinikayo ukutya. Nalapho urhulumente nabencela nje ancede nge-ID mna mani ndiyenza ipeyi. Inkqubo yokubhaliswa emva kwexesha kokuzalwa kwisebe lemicimbi yekhaya iyeyanemingeni, nalapho lo kaNxino engade aphumelele ukwenza isazisi. Eli sebe lithi le nkqubo idinga amalungu osapho ukuba abe ngamangqina eziganeko zobomi balowo ufaka isicelo. Izicelo ziqwalaselwa ikomiti yokuhlola eli sebe, nalapho kwenziwa udliwano-ndlebe nalowo ufaka isicelo kunye namangqina. Kodwa kulo kaNxino kunzima ukuqhagamshelana nelungu losapho. Ndibahambe bonke abantu bakaNxino before ndithatha istep sokwenza le nto yale ID yalo mntana. Ayikho nomnye ondinike impendulo ebambekayo. And andikho right naqala le nto yakhe ngokundikhulisa wesi. So ilapho ingxaki endinayo. Ngokwemigaqo yeli sebe ukubhaliswa emva kwexesha kokuzalwa kufuneka kuthathe iintsuku ezili-180. Ummelwane kaNxino unethemba lokuba utyelelo lwabo olulandelayo kwii-ofisi zeli sebe luza kuba yimpumelelo. Kwiindaba ze-SABC ndikunandipha Platyi emnyameni. Urhulumente wephondo laseMntla-Ntshona uthi kwenziwe inzame zokuphucula imiyezo yeliphondo ukuze kuphuculwe ushishino kwinxalenye yophuhliso nohlumo loqoqosho lweliphondo. Nanjengoko kukho imiyezo karhulumente eli-14 kweliphondo lomntla-Ntshona kwenziwa izicwangciso zokuphucula ushishino lwale miyezo kwandiswe utyalo-mali kuphuculwe nophuhliso loqoqosho kweliphondo. To date, we have been able to attract investment commitments of over 420 million, where investors have provided bank guarantees and proof of financial capacity. The model will encapsulate lease agreements and equity participation, where host communities and traditional authorities will benefit through lease income, equity participation, job creation, and enterprise opportunities. Inkulu baphathiswa yeliphondo uMnumzana Lazarus Mukhosi ukwaphawule ukuba ukuphuculwa kwesikhululo senqwelomoya iPilanesberg International kuza kunceda kwiinzame zokutsala ushishino kweliphondo.
Kusenjalo iinkokheli zobukhosi beBarolong boRatsidi ezinze Mahikeng zikwamkela ukufakwa kwale miyezo phantsi kwecandelo labucala. The privatization of the parks will be very important. And I think it's overdue because we are supposed to have done this long before. Because the land belongs, it's our ancestral land. It's not the state land, it's our ancestral land. So our people must benefit from such privatization as it deals. Kukwithemba lokuba ukufakwa kwale miyezo phantsi kwecandelo labucala kuza kuphucula imiyezo noshishino lwayo kuphuculwe noqoqosho kweli phondo. Makube Cusi Kubele.